Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorar muntu ar kissú hotá loiyóre házir óiyi. Hás gorí yián óibode mouzu Bangladecór muhajir kemor ar Bangladecór geramor bútore ziín niki Rohingya koum ókkol góliyóre gunzam mari táikke, ar gunzam mari tákiyóre luwai luwaiyóre Rohingya koumore hótom gorér, marer, haçer. Fottí din ezzon duizon, ezzon duizon zeén niki Bangladecór muhajir kemottún fúrai féler. Gom manúic uddúa. Ar bañdíyore thiañ dabi gorér, thiañ di no faille mottor mari féler. Endilla hodún kessú information loiyóre onorar muntu hotá hoó zaibo. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Foila cúrur mazé ziín niki Bangladecór mazé kessú fati boniyóre, fati boli hoiyóre Rohingya koumore hótom goittó sár, koumolla ham gorim boli hoi, koumor sobut mager, hórat mage fán gorí, ettefak óiye boli hoiyóre Rohingya koumore dahár. Ítara hondilla ettefak ódde, hondilla ettefak óiye de, yiánore buzito mone hoór añárattú. Yiántu dui din age zibá niki Bangladecór mazé uggúa dhoóñr uggúa mojilic goijjé, mitin goijjé, geramor bútore góliyóre kessú kessú am pablik manúic dhaikké, ar kessú kessú Bangladecór mazé ziín niki dol gorér, fati gorér, íinor membor ókkol, íinor zimmadar ókkol mataiyóre uggúa mitin zibá niki goijjé, ettefakor mitin. Allaye tarár ettefakore aijjó foijjonto kobul no goré, ettefak ói no faredde yián dahá zar. Tará hoitó sádde, añára ziín niki goijjí, ziín niki manúic maijjí haittí, íin beggún añára koumottú maf sai féli, añára ehón koumolla ódade ham goríyum. Onora añáráre sobut do, añára ham goríbolla rasta gorí do. Rohingya koumore ehón abbar noiya gorí zulum goríbolla buli tará endilla program, endilla gorí félar Bangladecór mazé. Tará zodi Rohingya koumolla zodi ham goríye óito, fura online ot ai taráttun Islamor nam diyóre uggúa mahás asé buli hoór, ARU buli hoiyóre, RO buli hoiyóre uggúa fati asé buli hoór, RSO uggúa asé buli hoór. Tará tiní gurúfor manúic ókkol neeli, lamiyóre direct online or mazé endilla gorí mitin goríyóre dahá foittó. Ar Rohingya koum beggún loiyóre zodi ettefak óito mone hoilé, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbar uggúa zimmadar óile mataiyóre beggúnottú ettefak ówa foittó. Ya itará tiní gurúp ettefak ói, itarár alfazottú ziín niki dahá giyé fúnilam, Rohingya koumore kemor mazé ek fúça dua no raké, no táke fán gorí felon. APBn ziín niki fulic asé, iínore átot loi tiní gurúfe mili ezzon edda hottú edda hottú gorí jihad gorí ei Bangladecór muhajir kemp iín azad gorí felon. No nai de uggúa siyasotdan, no nai de uggúa Allah Rasul sine de endilla. Te etolla hoidde Bangladecót asó de Rohingya koum ókkol ar muhajir kemor mazé zedún niki memborain ókkol asó, am pablik ókkol asó, onoráttu zoruri, yián onorá fúni félaiyó, añára to fúinni de fisé, tuáñra agottú fúinno. Añáttu e hotágan hoitó mone hoór, Bangladecór muhajir kemot ze ziníccún deikkó, ziníc ín honó uggúa kemor mazé góilto nodiya foribó tuáñrattún, tóiyore onorá cántit tái faribá. Ín ziníc ín zodi Bangladecór muhajir kemor mazé góile de zodi óile, onorár cánti nái. Íne ezzon edda hottú edda hottú góli azad goríbou de kemore. Ítara ettefak óiye tiní gurúp. Tiní gurúp ettefak óiye de yián dahá giyé. Kela gasór dhaggúa loi loi azad goríbou Bangladecór muhajir kemore. Taráttu kela gasór dhaggúa asé. Te eçe kessú báiyain de sual goijjé wa, tuáñra koumolla zodi ettefak óiyore zodi ham goríba hoilé, ham goródde zodi óile, eçe aró tonzimor manúic asé táigiyoi, ARSA tonzimor manúic ó táigiyoi, tuáñra ín hoó, tuáñra hondilla ham goríba de, endilla hoibar honó ar ettefakor ziyán niki surot asé, yían dahái no fare, tará honókkan juab di no fare. Ar Kukulingaye ziín niki hoiyé, íinolla koumottú maf ó sai no faribó, íte ettefak ó ói no faribó. Aññí e hotágan hoiyúm, añár Rohingya koumoré. Tuáñra tiní gurúforé Allaye kobul no goré, tuáñrattún honó mikká boóiyor ettefak ówa no foribó. Allar waste tuáñrare mana gorí didde. Tuáñrar uottú Allaye nozor uddá tuli félaiyé. Tuáñrattú honó zagar mazé boithók gorí Rohingya koumolla ham gorim buli hoiyóre tuáñrattú yían neela no foribó. Tuáñrattú zodi endilla zodi ham goríballa mone hoóde zodi óile, tuáñrar bútore ziín niki insaniyot asé de manúic ó táibo, endilla manúic zodi bútore tákile, ítara zaiyóre Arkanor zobinor mazé eight ógoi. Tuáñrattú zeddúr zorulot lage, zorulotor ziníc lage, eddúr zorulotor ziníc, eçé Arkan Rohingya Salvation Army baade honékiye zorulot ín fura gorí di no faribó. Tuáñra hoór eri kessú kessú doiyos ókkolor feçottú neilló de tolla, tuáñra hoór eri Arkan Rohingya Salvation Army ye dec báinge de hoódde eri. Monot asé né tuáñrattún? Ekkán hotá yad gorí di tuáñrare. Ze thaimor mazé RSO ye ailfata no rakíbo buli hoóil, e thaimor mazé Arkanor mazé gáñthi hoó accíl. Gal ekkán mari, ekkuare dhoóñr dhoóñr themmai ókkol, dhoóñr dhoóñr tram ókkol, baade thanacók ókkol, íin aní diyé de íin hontára Arkanor zobinor mazé tabahi borbadi goijjé de íin hontára RSO r tonzime. RSO r tonzime Arkanor zobinor mazé themma, therom, neimre, thanacók, íin aní diyé de, úde Arkanor zobinor mazé RSO hoódde íbaye. Toi RSO ye ham goríbo, RSO ye ehón ham gorí faribó, yá accíl de duiyán tinnán sozoinna gáñthi. Íinoré dua kessú gorí no fare RSO ye. Yá goríbo, yá gorí faribó, yá goillé mottor ziyót zai ammá mora háibo. Ó tuáñrattún ar endilla ettefak óite mone hoilé tuáñra tiní guruf ettefak óiyoré ek gurufottún 100, 100, 300 tuáñra manúic Arkanor bútore zaiyóre, tuáñrattú zeddúr pawar asé, pawar ín beggún gaar bútore loiyóre, tuáñrar bútore loiyóre, tuáñra 300 manúic zaiyóre agottún larái goríso, tuáñra Mondur uttor ók, doin ók, honókkanor mazé ekkán larái goríso. Tuáñra keén ettefak óiyo de yían, tuáñra 300 maincór bútore dahá zaibou. Ar yían zodi e 300 loiyóre yó tuáñra zodi gorí no faro de zodi óile, ARSA r mazé eight ók. ARSA mazé zodi eight ói no faródde zodi óile, ARSA re hótom goitté mone hoódde zodi óile, ek kam goró, e 300te ARSA tonzimottú tinnúa komandar tuáñrar muúntu mukabela goríbo, hotábattára hoóiyoré, hotokkónor mazé maribá de, hone hotokkónot maribó, hone hotokkónot maribó. Íra thaim diyoré, uggúa tará, e ARSA r komandaror bútottu tinnúa komandar zaibó, tuáñra 300 zaiba. E tin zonoré zodi tuáñra zodi mariyoré fúrai faijjó de óile, úde tinnúa, ARSA r tinnúa komandar zodi tuáñra zodi 300, RSO, Islami Mahaz, ARU. Hotá buzí faijjó né? Te e 300te tinnúa komandar zodi fúrai feli faijjó de zodi óile, tuáñrattún, tuáñra ham gorí faribá Arkanor zobinot. Rohingya koumoré hótom gorí faribá. Yían faró né só. Yían failé yó betor óibo. Dekí di. Ar noóile bekar, nalayek hotá tuáñra no hoiyó, ín tuáñrar hotá ín Rohingya koumottú ek fúça dó fúinto mone no hoór. Aññí endilla gorí selej diyum. Arkan Rohingya Salvation Armyr tinnúa komandar tuáñra 300. Uggúa larái saité mone hoór, ar noóile tuáñra endilla thaim diyoré, hoó bula hotá loiyoré, tuáñra endilla uggúa larái gorí só. Tuáñra ettefak ódde, tuáñra monore mone ARSA re hótom goríbolla eén hoiyóre eri, honódine no faribá. Tuáñra no. Abar tuáñrattú ya hodin óddiya, íin uddúa zodi ettefak óiye hoileyó no faribá, Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóri asé, iínoré fúrai no faribá. Añára sóge dekí de, hone ham gorí faribó, hattú hoddúr kuwot asé, iín añára sóge dekí de. Kiyá tuáñra no faribá de yían, cún cún bekar, ar zonor decót, e decót tó háñtat faní óiye. Ei Yuhudi Nosora ziín niki, ziínoré tuáñra soport gorór, iíne Bangladecór zobinot endilla gorí cúru gorér tuáñrar iín, tuáñrar bole. Ziín niki RSO, Islami Mahaz, RA asé, iíne e Mogore, Murungore, Sammare bol diyóre, tuáñra Bangladecór zobinot uddúa rotalin cúru gorí diyó de. Anóile ítara e himmot yían no faitó, e cúzuk yían no faitó. Tuáñra zehón Arkanor zobinor mazé zehón tái no faribá, Mogor fúañti e yíñot óile tákibolla buli tuáñra yían, direct tuáñra yían goijjó de. Aññí Bangladecór pablik ókkolóre ar Bangladecór báiyaindóre yián ekkán uciyari didde, ziín niki Bangladecór mazé tinnúa guruf buli hoiyóre nam uiththé, tuáñra manúic iínoré dóro, iínoré cek goró. Iíne goijjé dé beggún Mog, Murung, Sammare bol dedde, siyasot dedde, naingari dedde, rasta dahái dedde, tará hoddúr óite hoddúr foijjonto loibó. Mog, Murunge, Sammaye. Iín beggún e Rohingyar bútore hodún ziín niki fathi eçe toiyar óiye, iíne plan yián ítarare diyé dé. Uottún tuáñra loiyóre gom tákiyóre, zeén niki moccár mesal dile buzí faribá. Moccár bukor mazé só rakí, dim rakíyóre, moccár zibá niki maa asé, íbaré ekkuar hoilla kúndi hái, suala banaiyóre sógun duñre. Yá yó RSO, Islami Mahaz, RA, iíne onorár bukot táki, onorár holiza foijjonto háiyoré, onorár suala banaiyóre, ítara duñribálla buli Bangladecór doinancol yián kobza gorá badde, ódode Mog, Murung, Sammare átot loiyóre. Iínoré tuáñra cek goró. Iín direct, direct hotá, tarár plan loiyóre añára ót faidde tolla onorár yián icára gorí diddi. Acá gorídde añár Bangladecór am pablik báiyain ókkol, focacon ókkol, onorá beggúne e hotár uore yián buzíyoré ar ói ki noó, onorá cek gorí saibá buli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.